Nos a manda un karta netamente pasobra aki aya nos a tende ku a aprobá un arkitekto pa hasi renobashon di Sentro Pro Arte. Anto ta netamente esei nos frakshon a yama un reunion aña pasá den Parlamento pa nos a trata e tópiko aki, Sentro Pro Arte i kultura en general. Anto nos ta kòrda ku na òktober ora ku e reunion a kontinuá, pasobra e reunion tabata ta na yüni promé, anto minister a kontestá na òktober, minister a atmití den reunion públiko ku e proseso pa ku renobashon di Sentro Pro Arte a kana kompletamente robes i ku lo bay start un proseso nobo den e sentido ku lo bay bolbe hasi un un laga nos bisa un destaho públiko, lo traha un tòr nobo pa ki kaminda bo ta duna indikashon kiko e arkitektonan ku inskribí mester tene nan mes pa bini remarke pa e renobashon kompleto di Sentro Pro Arte. Pa straño ku ta parse nos a komprondé ku ya a apuntá un arkitekto pa ku renobashon di Sentro Pro Arte, anto di nos ke sa e siguiente puntonan pasobra nos sa si ta nos a faya di mira kon e proseso aki a kana, pasobra si bo a traha un tòr, naturalmente huntu ku e tòr ora bo ta bai publiká esaki bo mester usa algun medionan lokal pa bo pone pa bo yama un destaho públiko pa bo haña mas tantu arkitekto a partisipá den esaki i bo mester tin un komishon tambe ku ta keda enkargá. P'esei nos a hasi diferente pregunta si en bèrdat a apuntá, anto si en bèrdat a apuntá, ke kontesta ta sí riba esun pregunta ei. Nos ke sa si a traha un tòr, nos ke mira e tòr, nos ke sa si tin un komishon ku a keda enkargá ku esaki, nos ke sa si a publiká den medionan di komunikashon e destaho públiko pa asina ei mas tantu arkitekto partisipá. Pasobra minister a bisa ku lo bai tin un proseso transparente, pero si ta asina ku ya a apuntá un arkitekto pa nos e no ta transparente, nos ke e kontestanan i a base di e kontestanan nos ta bai wak kon nos ta sigui ku atendé over di Sentro Pro Arte. E echo ku Sentro Pro Arte ta pará einan ke tu bai ya tin un par di aña kaba, e posibilidat pa renobashon òf ròl, señora Bens ta kere ku e ta faktibel? Pues sa esei tambe ta nos punto, no? Pasobra mas tantu bo tarda pa laga e, e laga nos bisa, e trabounan start pa ku renobashon, segun ami, de dado momento bo ta bay haña bo ku bo tin ku bay konstruí. Bo por papia di renobashon mas. Mas tantu tempu pasa, ta mas grandi e daño na e edifisio ta bira, i mi ta kere e trabou ta bira mas grandi, ta kosta hopi mas plaka. I sigur ora nos papia di plaka ku bo ta bisa ku ta bula miyon kaba pa pa ku renobashon di Sentro Pro Arte, e transparensia den e proseso mester ta mas kla ainda pasobra esei gobièrnu ta eksigí asta ora ku laga nos bisa kada ministerio tin ku hasi sierto trabounan interno mester ta transparente. Si bo no ta bula 100,000 florin bo mester tòg tin tres oferta di di tres kompania si bo ke hasi algu chikitu. Laat staan ora bo ta bay hasi un kos grandi manera un renobashon di Sentro Pro Arte. Ke men di nos ta hopi pendiente di e preguntanan, nos ta spera ku esakinan si nos haña nan mas pronto posibel pasobra riba e kontestanan di e minister nos ta bay sigui enkaminá e proseso aki.